name Ladot, and if you say a full critical method, to be ready to forget to break the phone of plan. To more than, of course, we have a cognot or test in there, a share with under the yard day, where we were the body test in it for Hanol. On my river form, I just hear you about the Deja Vu man, a big on Tibetan honey. We come read, good hidden new with the felly, dyma chi rhawma, a Mathew penod 14, dwy adnod, sef adnod 30 ac adnod 31. A'r cefndir yw yr arwyddi Iesu Grist yn siarad gyda'i ddisgyblion yn Jerusalem yn ystod ei wythnos olaf ar y ddaear. Ac roedden nhw yno yn cerdded ymysglander adeiladau'r deml, a'r deml yn Jerusalem oedd uchafbwynt genedl i ddewig o ran crefydd yr Iddew, dyna chi ganolbwynt, ganolbwynt bywyd addolgar y bobl. Ac wrth edrych o'i gwmpas a disgyblion, fel byddech chi a bod chi yn gwydwch yn tourist ar y holiday, yn syni ac sbander yw adeilad neu gilydd. A mae Iesu fel bethau yn sydyn reit, mae fe'n dweud hyn. Ond i welwch yr holl bethau hyn, yn wir yn dweud wrthych, ni a dewir yma fain ar fain, ni bydd yr un heb ei fwrw i lawr. Dechrau'r bennod a'r ail adnod. A allwch chi rwy'n ddychmygu syndod yn disgyn ar disgyblion meddwl beth. Yr holl adeiladau yma sydd wedi cymryd mynydde mawr i'w codi, ac wyt ti'n dweud y byddan nhw yn dymchwel. A mae Iesu wedyn yn teisio ar y cyfle i ymhelaethu ar yr hyn a ddigwydd yn y dyfodol. Nawr, ry'n ni'n gwybod, yn y flwyddyn 70 oed Crist, fe ddaeth yr Rhufeiniaid i Jerusalem a destruio'r ddinas gan gynnwys yn arbennig y deml. Ac o bosib bod hynny yn gosb Dyw ar yr Iddewon am eu bod nhw wedi gwrthod y Mesia, am eu bod nhw wedi croeshoelio Iesu Grist ar y groes. Nawr, wedi dweud bod yr Iddewon wedi gwneud hynny, allwn ni weud beth bynnag, bod y cenfelddynion hefyd wedi gwneud, achos yr oedd yr Iddeiniaid wrthi yn gwneud y gwaith rwnd. Fe ddaeth na ddiwedd, felly, i sblander y deml. Ond mae Iesu yn cymryd y cyfle hwn i sôn wrth i ddisgyblion am y dyfodol. Ac mae gan y Beibl lot i ddweud am y dyfodol, gystal â'r gorffennol ac wrth gwrs y presennol. Mae yna bethau yn y swythyr sydd yn cael eu datgelu o ran y dyfodol, ond hefyd pethau sydd yn cael eu celu. Felly mae yna pethau yn y Saesneg revealed and concealed. Ac mae yna ddigon ar ein cyfer ni i wybod am y dyfodol. Felly sy'n eisiau i chi rhyw fath o dyfalu neu becso am y dyfodol, achos mae wybodaeth sydd arnoch chi eu hangen yma yn y Beibl. A felly mae yw'n helpu ni os ydym ni am wybod beth sydd yn y dyfodol. Mae Iesu yn edrych mlaen yn bellach na'r flwyddyn 70, achos mae fe yn edrych i'r dyfodol pell. Ac mae fe yn sôn am beth y bydd yn digwydd yn y dyddiau olaf. Ac i ni yn byw yn y dyddiau olaf. A dyddiau olaf yw dyddiau hynny rhwng dyfodiad cyntaf Crist a'i ail ddyfodiad. Allwch chi weud yn bosib felly mae'r dyddiau cyntaf oedd y dyddiau wedi'r creu a cyfnod yr Hen Testament, a wedyn y dyddiau olaf o Testament Newydd ymlaen. Ac yn y cyfnod hwn, mae yna bethau yn digwydd. Mae Iesu yn sôn am drychinebau naturiol fel derbynfeidd yr enghraifft, a ni'n gwybod am newyn a rhyfel ac yn y blaen. Falle achos bod ni
yn gweld ac yn clywed y pethau yma yn fwy nag oedd e'n cyn deithio'r cyninge oherwydd teledu a radio a hynny'n I ni falle meddwl bod y dyddi yma ar ddod, a falle bod nhw ar ddod, nag I ddim gwybod chi bydd Iesu Grist yn dod yn ôl, ond ni'n gwybod bydd e yn dod yn ôl, a byddwn ni yn y man after ddwy adnod, gyda'r cefnod eich nod. Ond dyma'r pethau sydd I ddigwydd, a maen nhw wedi digwydd dros cyrrifodd a'r mynyddau dywedda. A felly, yn erbyn y cefnod hwnnw, ni'n dod at y ddwy adnod penod 14 yn y fenyw Mathew, lle mae Iesu yn dweud yn union ar ôl y gwrthrymdau'r dyddiau hynny, penod 19, gywyllir yr hael i'r iddo lloi llewyr syrth y sir o'r neb ac ysgydwyr nerth o'r nefoedd. Ar bryd hwnnw, anod 30, ar bryd hwnnw ymddengus arwyr mab y dyn yn y nef. Ar bryd hwnnw, bydd holl wythr ddeiar yn galaru a gwylan fab y dyn yn gyfod ar gymylau'r nef gyda nerth gogoniant mawr. Ac fe anfonau ynglion wrth sain etgor mawr a byddant yn cynnes ei etholedigion o'r pedwar wynt o un eithaf i'r nefoi hyd ar y llall. Felly, cymru man ymellach, chi'n cofio clywed y geri mac yn hyn? Mae enwyr yn mynd fel yna. Felly, wy'n cymryd nad wyt chi eraill ffaith. Felly, wy'n gallu cymryd cyfle I bwrw ymlaen a dweud yn erbyn y cefnir I ni wedi ei ddarlunio, mae Iesu'n dweud y bydd e'r yn dod nôl i'r ddeiar, i'r byd hwn. A mae yna ddoi beth gyda arwyr mab y dyn yn anod 30, ac yna yn anod 31 yr anghylion yn casglu'r saint yn hyd. Felly'n gynta, arwydd mab y dyn yn anod 30, y pryd hwnnw yn erbyn y cefndir yma o chynebau a tristwch a ddigalonydd a rhyfeloedd a newydd a plai ac yn y blaen, yn erbyn y pethau yma, y pryd hwnnw ymddengus arwydd mab y dyn yn y nef. Y cwestiwn I ni yw beth yw'r arwydd yma. Mae'r Beibl yn defnyddio gwahanol ffigurau. Mae yna lenyddiaeth gyfoethog gan yr ysgrythur. Ac mae yna ddarluniau sy'n cael ei defnyddio I gyfleu gwirioneddau. Yn yma'n hyn, y cyfeiriad yw at arwydd. A'r arwydd yma yw arwydd mab y dyn. A'r arwydd honno yw mab y dyn, sef yr arwydd Iesu Grist yn ymddangos yn y nefoedd, neu yn y nef, yn y nefyrfafen, yw chi'n pen, yn yr awyr fel petai. Nawr, mae yna sawl un wrth gwrs yn cael ei galed I dderbyn hyn, I ddeall hyn, ond mae'r ffaith nag I chi yn gallu deall rhywbeth yn meddwl I nad yw'r beth yn nhw. Yn gwybod hynny, ydy ni. Ac mae'n anostere, ond I ni am meddyliau meidrol, nag I ni ag meddyliau anfeidrol. Ond mae'r ffaith yn ddigon clir y bydd Iesu yn dod yn ôl. Nawr, o ran y cwestiynau fel pryd, ble, siwt, wel, allwn ni fentro I ateb nhw trwy edrych ar y dystiolaeth yn yr ysgrythur. Felly, o ran y cwestiwn ble, nag I ni'n gwybod ble, mae rai'n gweud bydd yn ymddangos yn Jerusalem. Yn Israel, ond ych chi'n gwybod nag I ni gwybod yn llwyr ble'n gwmws. Fi'n cofio beth fyna, mynd mewn awyren, sawl sôr mynd hyn, a hedfan, a meddwl, waw, da bet, a gweld o dan y cymylau, pan oedd y cymylau wedi gwasgaru, gweld ehander y greadigaeth, gweld partau mowr, o'r ddeiar o'n canau. Ac yn meddwl, dyma fi, dyn meidro, lan yn yr awyr, mewn awyr, neu cael yng nghynna gan y nerth yma, gyda'r rocket, gyda'r jets yma yn y blaen. A os mae wir I fi, pa fan mwy mae fi'n wir i'r arwydd Iesu Grist. Ond I ddim yn rwyddach iddo fe I ymddangos yn yr awyr fel petai.
ac y gwneud e mewn ffordd fel bod pawb yn gallu ei weld ef. Mae e'n gweud y bydd ef yn ddangos a bydd holl lwythau'r ddaear yn galaru. Hynny yw, y pobloedd y byd, nad oedd nhw wedi fyrhau o'i pechod na chredu ni Iesu Grist, byddan nhw'n galaru pan byddan nhw'n gweld yr arwyd hon. A gwylan fa bod un yn dod ar gymylau'r nef yna nerth a gwygoniad mawr. Pryd mae'n ddigwydd nag yn ei gwybod. Ond yn ei gwybod beth bynnag bod amser i Dduw yn draf wahanol i amser i ddyn. I ni o fewn cyffiniau amser ac o fewn cyffiniau gofod. Mae'n trad ni'n cael ei dal i'r ddeiar. I ni ffili dwi'n bolan ag aros yn yr awyr. Ac i ni ffili troi'r cloc yn ôl a mynd i'r gorffennol. Ond mae Dduw wedi creu gofod ac amser. A mae fe uwchlaw y pethau yna. Ac mae Edr yn gweud, dyfynnu'r Hen Testament, mae un diwrnod yn arglwydd fel mil o flynyddoedd a mil o flynyddoedd fel un diwrnod. Felly, y mae'r ffaith yn ffaith bendant, bydd Iesu Grist yn dod yn ôl, a bydd yn dod yn ôl nid fel ceidwad, ond fel barnwr. Fe ddath y tro cyntaf fel ceidwad. Chi'n cofio amser dolyg i ni dathlu a anglion yn dod o'r nefolion leoedd ac yn cyhoeddi yn glir wrth y bugeiliaid yn y maes yma chi'n ymwyddio'n da o lawenydd mawr sydd yr holl fyd y gen i chwi heddiw geidwad yn un astan yr hwn i'w Crist yr arglwydd. Na'r newyddion da. A beth oedd ar hynny, mae'r sôn am Iesu Grist wedi lledu trwy'r ddeiar, wedi bod pobl yn cael cyfle i glywed am gariad Duw at yn ymwneud Iesu Grist, a cyfle wedi ni droi o'i pechod at wef a derbyn maddeiant ac yn y pen draw i fod gyda'r ge am dragwyddolden. Felly mae'r ffaith yn digon clir, mae rai yn mynd i gweud beth bynnag, bod Iesu Grist eisoes wedi dod. Mae rai yn gweud, fe ddath ddau amser Pentecost yn yr ysbryd glân. Ond di hynny ddim yn hollol gywir, dwi'n yn gywir o gwbl, achos dyfodol yr ysbryd glân oedd hynny, person arall o'r diwrnod yn wahanol i ailyfodiad Crist. A mae rhaid yn dweud, mae wedi dod i mywyd i na'r ailyfodiad yw'n nage. Mae wedi dod o'n i dyfywyd i, ond mae fe hunan bersonol ac yn weladwy ac yn nerthol eto i ddod yn niwedd o'r lloesoedd y byd. Ac yna, sy'n mynd i'n mlaen at yr ail adnod dan ein sylw, mae Iesu'n ychwanegu ac fe anfona ei anghylion o'r sain utgor mawr a byddant yn cynnill ei etholedigion o'r pedwar gwynt o un eithaf i'r nefoi i ddart y llall. Nawr, allwch chi feddwl bosib yn y fan hyn am ffarmwr. A ffarmwr yn eiddo ar tractor dîr ac mae fe wedi hau'r had ac yna mae'r amser yn dod i gynneafu'r had a dod a'r ffrwyth miwn wedyn i'r ysgubol. Yna chi bictiwr. A mae'r pictwr yna yn atgoffa ni yn helpu ni ddeall falle rhywbeth am y ddisgeiriad hon, sef bod yr arglwydd yw fel y ffarmwr. Ac mae fe'n gweud wrth ei fab ar y ffarm, nawr yw'r amser i ti fynd, a fi moyn i ti fynd nawr, a fi moyn i ti ddweud wrth y gweithwyr, gweithwyr y ffarm, wrth yr angylion, fynd mas ac i gyrraeafu y cnwd i'w gorchymu nhw i ddod ar cynheuaf mewn i'r ysgubor. Dyna Blais Williams, os daeth Crist y tro cyntaf i hau'r had, mae yna fwy o reswm iddo ddod yr eil dro i gasglu'r ffrwyth i'w ysgubor. A ffrwyth hwnnw fydd ffrwyth ffydd. Yn yw, pobl sydd wedi derbyn gallu gredu yn Iesu Grist a'r ffydd honno wedi'n gweithredu
trwy fywyd o gariad. A'r bywyd chrysnogol maen nhw'n cael ei addurno gan gariad Crist yn thyn hw. A wedyn, ni darllen pan ddawn Iesu yn ôl, bydd e'n rhoi gorchymyn wedyn yw angylion o'r sain utgor mawr. Nawr meddwch am bitwr arall, Eisteddfod a genedlaethol a'r utgor yn cael ei ganu a neb yn codi wrth gwrs ond y bar fuddigol. A wedyn mae'r golau yn cael ei symud o gwmpas y stafell ac yna yn cwmpo ar y sawl sydd ar ei drad ac wedi ennill y gysadleuedd. Wel, ar sain yr utgor, fydd yr archangel yn canu'r utgor. Fydd yna sain, fydd yna drwst, fydd yna sŵn mawr, fel bod e'n ddigon clir, bod yr amser wedi dod i gasglu'r cnwd ynghyd. Ac fe fydd yr angylion yn cael eu hala mas, a fydden nhw wedyn ddithio, yn rhannu, yn dewis rhwng un a'r llall. Yma Iesu mewn ymlaen yn diwedd. Yma fe'n sôn am werthu gysbren, yn sôn bod angen i ddyn i fod yn barod. Ac mae'n sôn ymlaen ymellach wedyn am hyn ac yn gweud bod angen i ddyn fod yn wyliadwrus. Achos os mae hyn i ddigwydd, angen i ddyn i fod yn effro ac nid byw yn ddiofar. Fel mae pobl yn gallu gwneud yn anffodus, a gwastraffu amser, a bywyd, a dim byd yn dod o'r peth, a dim pleser yn y peth chwaith yn y pen draw. Achos mae'r pleser ni yn Iesu Grist, ac ef yw'r un fydd yn dod yn ôl i gymryd ein bobl ac o fe ei hunan. Nawr mae'n y sôn yn yr adnod hon am yr etholedigion, ac mae hyn yn rhywbeth sydd wedi codi cwestiynau a cwmpa mas iddyn nhw yn ysgrisnogion. Dwi'n meddwl felly bod e'n bwysig i weid, oni bai bod Dyw yn ethol byddai neb yn gadwedu. Pam? Achos does neb yn heiddi fod yn gadwedu. Does neb yn heiddi fod yn ynifoi. Does neb yn heiddi fod yn iawn gyda Dyw, achos bod ni'n pecho ni yn o'r hyngon ni a Dyw. A felly mae angen i Dyw weithredu. Mae Dyw wedi gweithredu. Cyn hyd yn oed bod ni'n ymarfer ffydd yn ei fam. A beth mae wedi gwneud yw wrth gwrs wedi trefnu ffordd iachafwriaeth. A gallwch chi ddychmygu falle rhyw olygfan yn efo cyn i'r Iesu ddod i'r byd a nôl cyn hynny yn ôl yn rhagwyddoldeb yng Nghymor 3 yn 1. A Dyw y Tad yn gweud wrth ei fam, a byddai di'n barod i fynd i'r blaned hon o drob yna ac i brynu nôl bobl sydd wedi gwthryfela i'n herbyn ni. Achos dwi'n ei caru nhw, a dwi moyn eu cymodi nhw a fi. Wi ffili goddau bod nhw'n mynd i ddistryl. Dwi angen iddyn nhw ddod at ein. A wneud i fynd i fod yn geidwad yn yma. A'r mab yn gweud, wna fy nhad. Dwi dy garu di, a wna i fynd hau i ddiwallus di. Mae'r mab yn ddod. Mae fe'n gwneud ei waith. Yn byw mwy'n perffaith. O i fuddod i gyfraith ddew. Tostom ni, ac yn ymarw ar y groes. Tostom ni, ond yna'n cael ei godi o'r bedd ac yn ychwedd i'r nymw. Ac yn mae, yn ei ogoniant, mae fe bresennol yn y Christion yn gras, a mae yna ddiwrnod i ddod, allwch chi ddychmygu eto o olygfa debyg, lle byddai'r Tad yn rhoi yma ac yn gweud nawr yma, mae'r amser wedi dod. Mae'r amser wedi dod i ti i fynd nôl i ddeiar ac i gasglu yn hyd y bobl di. Cerdi nawr, a rhoddai'r ynglion i ti, i ddod y helpu di yn y gwaith o gasglu'r cymwyd yn hyd. A felly, fe fydd hynny yn digwydd, ac mae'r etholedigion yn dod o bob cenedl ac o bob cenhedlaeth, ac maen nhw yno wedi cael eu hethol drwy ras, nid drwy daioni.
gras yw yn Iesu Grist a mae'r gwahoddiad I bob un tra bod un. Mae yn dyddiolaf ond mae'n hefyd yn ddydd o ras. Mae'n diwrnod o ras. Mae gras yw ar waith. Ac wedyn y fyddant yn ymgynnydd nhw ac yn y cymryd nhw ynghyd. Nawr, awn I ddim mewn i'r mecanwerth, achos mae yna faes mawr yn y fan hyn. Dod o dan y teitl eschatoleg y dyfodol. Ond digon I ni o'r ddwy anod yma yw sylwi bod Iesu I ddod nôl ac am hynny I ni fod yn barod am ei ailddyfodiad. Mae fe hefyd yn taro nodyn i'w bobl yn fod yn wyliadwrus rhag erledigau fi'n y bobl yn trelu twyllo nhw. I ddyn nhw pe bai bosib I dwyllo yr etholedigio yna, a fi ddim yn bosib gwneud hynny, ond os yw yr hedyn hwnnw yn eich calon, os yw gair Dyw wedi blannu yno chi, yna mae fi'n mynd I ddwy'n ffrwyth. Mae fi'n mynd I ddwy'n mae rhaid I chi wneud eich parth, wrth gwrs, ond mae Dyw ar part mwy. A wedyn ynghyd gyda'n gilydd I ni wedyn yn gweld bod y ffrwyth yn dod o'r ffydd. Felly, I gloi y dyfodol yma, yr Iesu yn tynnu rhywbeth o'r carten o'r llen o'r neilltu fel bod I'n cael golwg i'r dyfodol yr hyn fydd yn digwydd. Yr Iesu yn gweud siwt mai felly fod arnom ni yn ein bywyd yma nawr yn presennol. Dwedodd rhywun unwaith, live as if the Lord died yesterday, he rose today, and he's coming back tomorrow. Ac os ni'n byw ar persbectif hwnnw, yna fe fyddwn ni yn gallu byw mewn ffordd fydd o help I ni'n hunain ac I bobl eraill hefyd. Mae Iesu wedi marw, wedi codi, a mae'n mynd i ddod yn ôl to. Ac un unig felly edrych ymlaen, dere tyrd arwydd Iesu, a'r testament newydd yn cloi beth yn cloi, gyda'r alwad honno, gwahoddiad hwnnw, dere arwydd Iesu. Wedi blino ar y byd, wedi blino ar y holl o'r lan y byd, edrych yn mynd fina I ddod. A dere di nôl, a sefydlad I dy deyrnas o gyfiawnder ac o heddwch. Ac I ddweud wedyn, y bydd y bygoniant. Amen.